Здание этой мечети в селе Янджу, Путиловка, итог сплоченности уроженцев и выходцев из села. Еще два года назад на этом месте были лишь развалины старинного культового здания, которое предположительно было построено в 16 веке. В 2015 году на встрече односельчан выходцы из Янджу решили восстановить мечеть. Три года оформляли документы, а два года назад приступили к работе. Cemaatnıñ Alla sağlığını bersin, mana kelgende, körgende, qayda olsa olsunlar, işte, bizden de qoşuñız, bizden de qoşuñız dep, işte, özleriniñ issesini qoşalar. Работу ведут методом талака народной стройки на средства выходцев из села и спонсоров. Уже выстроили стены и накрыли будущую мечеть крышей. İşleri qaldı, ştukaturka, i mihrap qoyulacaq yerçigi, mihrapnıñ eski nelerini dağıtqanda taptıq da, mihrapnıñ özüniñ taşçıqların olardan toplap, kleylep, şu mihrapnıñ özüni qoymağa niyetimiz bar, qısmet olsa. При восстановлении решили оставить старую кладку и не облицовывать стены. Так выглядит даже колоритнее. Mana bu eski, eski duvarnı baqsañ resimge, mana bile duvar edi. Şimdi çevre-çeti oblejne olacaq, ana, taştan duvarları qalandı içinden, a tışarıdan balaban taşları köterip, beton üstüne qoyıp, şimdi duvarı 80, 85 santimetr duvarnıñ qalınlığı. O qışta sıcaq olacaq, yazda salqın olacaq. Несмотря на то, что работы еще не закончены, в мечети уже проводили намаз. Скоро здесь появится минарет. Закончить восстановление мечети планируют к концу следующего года.